Aqaguagu pingasunngorpat Katuaq atoqqaartinneqarnerminiit ukiuni 20-ni nalliuttorsiussaaq. Tamannalu malunnartinniarlugu isiginnaagassiaq nalusuunerup taarnerani nunatsinni tamanut ammasumik Nuummi pingasunngorpat takuteqqaarneqassaaq. Nunatsinni qallunaatsiaarussimanera isiginnaartitsissutigaat. Den handler om, at i 1400-tallet, hvor inuit simpelthen nakkede alle nordboerne. Inuit qallunaatsiaat 1400-kkunni nungutsinnerinut anisinnerinullu isiginnaagassiaq tunngassuteqarpoq. Nemlig den vej, så kører du spydet videre. Stor op. Nalusuunerup taarneranimi ilitsersuisup isiginnaagassiaq taama ilisaritippaa. Isiginnaagassiaq atuakkiortutta Villads Villadsenip taallianit qasapip ullua kingullermit aallaaveqarpoq. Qallunaatsiaat kalaallimik toqutsereerlutik Kujataanut qimaapput. Kalaallillu qasapip akiniaanera uani pineqarpoq. Oqaluttuaq qangarsuaaneersuugaluartoq ilitsersuisup ullutsinnut tulluarsinnaasoraa. Hvis vi er tynget af sorg og smerte og skyld og skam over noget, vi har begået for 600 år siden, men som ligger i vores DNA, Ukiut 600 matuma siorna pisimasut maanna sananeqaatitsinniittut pillugit anniaateqarsimagutta immitsinnulluunniit pisuutikkutta taava nunarsuarmi kiffaanngissuseqartariaqarpugut ammallutalu. Taamaanngippammi pisimasut aallaavigalugit immitsinnut killilersornialissagaluarutta piffissaq atornerlussinnaagatsigu. Isiginnaartitsissusiami isiginnaartitseqataasup aammattaaq ullutsinni inooriaatsimut eqqaanartoqarsinnaaneraarpaa. Una qasapip ullui kingulliini ila qasapip anniaateqartorujussuuvoq, ullumi aamma mooqqoqarnerata qasaporpassuaqarpoq ullumi aamma sooruna taama sunaana anniaat ullumimut tunngappat imaluunniit pereersunut tunngappat ila. Isiginnaagassiaq una qaammat marsillu aallartilaarnerani Upernavimmi, Ilulissani, Aasianni aamma Sisimiuni takutinneqassaaq. Isiginnaartitsissutillu ilungersuunneqarsimasup takutinnissaa qilanaarineqarpoq. Suliarinikuugatsigu sivisoorujussuarmik torrallakkusullugu peqqissaarluta nuannaralugu nuannaartoralugu nammineq ila. Isiginnaartitsissusiamik isumassarsivoq Simon Løvstrøm Mooqqu isiginnaartitsissussallutillu Nukaaka Coster-Waldau, Miki Thomsen, Karina Møller aamma Alessandra Montgomery Andersen.